Bonjour, il y a un Volkswagen Tiguan de 2009. Le client est en train de conduire et après c'est coupé. Le moteur il est calé. On a pensé c'est quoi la distribution, non, il n'y a pas de problème. On a supprimé tous les défauts, à compte défaut. On a regardé les valeurs réelles niveau alimentation de gasoil et du coup ça vient de 60 bars. C'est normal, il ne va jamais démarrer. Du coup, qu'est-ce qu'il y a? Ça vient des problèmes de pompe, de pression. المشكلة